Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat rekan semuanya. Yang pertama, senantiasa kami selalu berdoa buat para subscriber yang sudah mendukung kami. Semoga Anda semuanya senantiasa diberikan kesehatan selalu, dipanjangkan umurnya, dimurahkan rezekinya, serta tetap bahagia bersama keluarga. Berikutnya, terima kasih juga, dan tentunya doa yang sama buat para pekerja tetap semangat dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Semoga para pekerja senantiasa diberikan kesehatan dan keselamatan selalu dalam rangka uh, renovasi stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang ini. Sekali lagi, semoga Anda sehat dan selamat selalu, dan tetap semangat dalam aktivitas. Terima kasih dan sukses buat PT Waskita Karya dan Abi Praya, tentunya ya. Dalam hal ini, sudah melaksanakan dengan cukup bagus sekali uh, di dalam pengerjaan renovasi stadion Kanjuruan salah satu stadion kebanggaan buat keluarga besar Aremania dan Aremanita. Oke rekan, sebelum kita lanjut, tentunya untuk yang baru ketemu dengan kami, silakan dengar bersama-sama apa kata mereka. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Subscribe. Ya betul sekali. Jangan lupa tombol like-nya dan tombol subscribe-nya. Uh, ikuti terus subscribe-nya dan tanda notifikasinya diklik agar terus bisa mengikuti kami. Tayangan-tayangan video kami berikutnya. Dan silakan komentar dengan uh, sesuai aturan Youtube. Nah, yang sopan dan bijaksana, tentunya ya. Oke, rekan, bagaimana perkembangan saat malam hari ini? Apa yang sesuai kami sampaikan buat rekan semuanya, bahwa PT Waskita Kerja dan Abipraya ini bertanggung jawab penuh dengan adanya kegiatan renovasi stadion Kanjuruan ini. Terbukti, alhasil, inilah malam melingkaran daripada stadion ini tetap di lembur. Bukan hanya malam ini, tapi sudah mulai lama bermalam-malam selalu di lembur, kan, ya? Pekerjaan yang tidak mudah, tanggung jawab yang besar adalah dari PT Waskita Karya dan Abi Praya. Ya, ini salah satu aktivitas ada kendaraan besar, ya, lagi muat semen ya. Dan di beberapa titik uh, tribun bagian depan ini VIP ini memang dikebut rekan ya untuk mencapai target. Tampak bagian belakang dan depan ini kerangka atap ini sudah terpasang. Walaupun masih ada kekurangan sedikit, nah itu pun malam hari ini juga tetap dikerjakan. Pengelasan-pengelasan di bagian depan ini juga ada beberapa titik yang masih dilakukan dan dikerjakan ya. Ya, rekan melihat sendiri ya. Ada percikan-percikan pengelasan itu ya. Ini tepatnya saat ini pukul berapa ini ya Iya ini pukul 9 masih dilakukan aktivitas bukan hanya di bagian titik ini bagian titik depan tapi ada beberapa titik yang masih dilakukan pengerjaannya semua itu dilakukan agar mencapai target Nah ya, itu tampak rekannya di atas walaupun malam ini Nah, tampak sendiri buat rekan semuanya ya. Jadi kita tetap optimis rekan ya. Uh, penyelesaian daripada stadion Kanjuruan ini akan sesuai jadwal tentunya. Ya baik yang di atas, di bawah pun ada pengelasan ya. Ya, tampak rekan bisa melihat sendiri Ya, inilah salah satu kegiatan aktivitas saat melaksanakan lembur untuk target renovasi. Sadon Kanjuruan ini bisa terselesaikan sesuai harapan dan jadwal yang sudah disampaikan. Ini tampak juga, ya, di bagian tengah ada pengelasan juga. ya seperti ini jadi kita sekali lagi saya mengajak teman rekan semuanya keluarga besar aremania dan aremanita tentunya kita optimis bahwa pengerjaan ini akan terselesaikan sesuai jadwal yang sudah ditentukan oleh pihak waskita karya dan abipraya sehingga kita semuanya nanti ke depan bisa nribun kembali ya nah seperti ini kerangka atap bagian atas ini sudah bisa terselesaikan atau ini pengelasan apa saya nggak ngerti namanya rekan ya jadi saya mohon maaf yang jelas dalam rangkanya pelaksanaan renovasi ini rekan-rekan sengaja kami bawa waktu malam hari ini bagaimana sih apa betul di lembur ya. Nah, jadi sekali lagi saya mengajak kita tetap optimis, positive thinking bahwa pengerjaan ini semuanya akan diselesaikan. Gambaran sekelumit ini saya berharap mudah-mudahan bermanfaat buat rekan melihat daripada perkembangan uh, renovasi stadion Kanjuruan ini. Saat malam hari memang untuk di pelataran Kanjuruan sendiri ini cukup ramai rekan ya. Silakan buat rekan yang belum tahu Kanjuruan saat malam hari silakan datang langsung ya sambil melihat uh, perkembangan daripada stadion Kanjuruan sendiri. Sesekali kita tampak ya. Walaupun percikan-percikan pengelasan ini tampaknya mobil molen ini yang mulai bergeser. ornamen bagus sekali rekannya eksteriornya ya menarik rapi ya pasti rapi lah ya uh -uh. betul saya sendiri tertarik dengan ornamen yang terbaru rupanya ini ya motifnya modelnya bagus sekali ya Sekali lagi, saya mengajak yang baru ketemu dengan channel kami. Tolong, dengan ikhlas hati, berikan dukungan kepada kami agar kita tetap semangat, ya. Kami akan lebih semangat lagi membagi info buat rekan semuanya. Ya, sangat luar biasa. Saya merasakan bagaimana para pekerja ini malam hari seperti ini masih beraktivitas, ya. Tentunya, didorong rasa semangat. Ya ini tampak eh, kerangka atap ini sudah mulai terpasang semua rupanya ya hanya ada beberapa bagian kecil. Ya untuk ngedron ya di sini rekannya untuk main drone memang ada larangan jadi mohon dimaklumi mohon dan pengertiannya dari rekan semuanya terlarang untuk ngedron ya. Jadi kita pun menyadari apapun arahan yang dilakukan oleh pihak PT, ya inilah zona terlarang Ngedrone ya. Artinya seperti ini rekan. Jadi kalau ada yang tanya nggak bisa ngedron apa, ya itu tadi sudah dijawab sesama rekan sendiri. Nah itu. Jadi sengaja kami ambil tadi banner yang ada, nah itu agar betul-betul menyadari dan posisi stadion Kanjuruhan sendiri memang dilingkari oleh pagar. Nah, jadi kami pengambilan gambar bisanya hanya dari luar ya, tidak boleh memasuki kawasan atau area. Nah ini. Oh, mohon maaf rekan, kami hanya ngambil sepil bagian depan ini karena memang aktivitasnya lebih banyak di sini ya dalam rangka penyelesaian ya. Untuk di bagian sisi lainnya memang ada, cuman karena memang faktornya gelap. Nah, itu. Oh, mohon maaf sekali lagi, kami mohon maaf. Tapi tidak mengurangi makna dari apapun yang kami sampaikan buat rekan semuanya tentunya ya dan mohon pengertian dan maklum adanya ya ini eh Kanjuruan ramai kan di bagian pelataran yang mau menikmati malam di stadion Kanjuruan ini dipersilakan ngajak keluarga ya ramai dengan mainan wahana apa apa yang di sini ada terus juga uh, ramai juga dengan aneka menu. Edukasi buat putra dan putri kita juga ada di beberapa titik. Nanti ya, bisa lihat sendiri muter sini. Ya, itu inilah gambaran singkat rekan. Ya, walaupun durasinya tidak terlalu panjang, tapi tampak di sini keren. Nah, ini masih beraktivitas tentunya. Walaupun malam hari, ya, beberapa di dalam tayangan kami sering kami sampaikan bahwa pengerjaan ini sebenarnya sudah dilakukan penuh dengan semangat dan rasa tanggung jawab yang besar, ya, pagi, siang, sore, malam, pagi, siang, sore, malam, untuk ngejar target, artinya agar sesuai harapan. sekali lagi doa terbaik buat para subscriber saya dan tentunya doa terbaik buat para pekerja juga. Semoga semuanya diberikan kesehatan, selamat selalu dan tetap bahagia, semangat ya. Dan tidak lupa buat Waskita Karya dan Abipraya sukses selalu dalam pengerjaan renovasi stadion kanjuruan ini. Demikian rekan video singkat ini yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf bila ada penyampaian atau gambar kami yang kurang berkenan sekali lagi. Kami mohon maaf buat rekan semuanya. Yang terpenting doa dari kami rekan, para pekerja dan PT Waskita Karya Abipraya senantiasa tetap semangat, sehat, selamat dalam apapun yang dilakukan. Terima kasih. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.